Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya, Dr. Rudi. Kali ini kita akan membahas suatu pertanyaan dari seseorang ya teman-teman, yang masuk ke DM saya mengatakan, "Dokter, apakah penyebab batuk berdarah pada saya? Saya mengalami batuk berdarah sudah 2 bulan dan berat badan saya semakin menurun." Oke teman-teman, jadi penyebab batuk berdarah itu paling sering adalah penyakit TBC atau TB paru. Meskipun pada usia-usia yang tua, contohnya di atas 50 tahun ke atas, bisa juga batuk berdarah itu disebabkan oleh adanya tumor paru. Tapi pada usia muda, batuk darah itu jarang pada pasien-pasien tumor paru. Tapi paling sering adalah penyebabnya adalah TBC paru. Jadi apa yang harus saudara lakukan? Yang saudara lakukan adalah memeriksakan sputum atau memeriksakan dahak kepada lab ataupun di praktek dokter yang menyediakan, atau bisa juga di puskesmas. Kemudian ketika nanti sudah dilakukan pemeriksaan sputum dan sudah didapatkan hasilnya, maka teman harus mengkonsumsi obat TBC 6 bulan lamanya ya teman-teman. Nah, nanti dokter juga akan menganjurkan suatu pemeriksaan ronsen torak atau fototorak untuk melihat gambaran paru-paru saudara apakah ada penyakit yang lain, contohnya efusi pleura ataupun penyakit-penyakit ya penyertanya. Jadi dalam pengobatan TB paru 6 bulan nanti, teman-teman diharapkan tidak putus obat, tetap kontrol ke dokter, dan seharusnya ada tim pengawas untuk mengingatkan saudara untuk mengkonsumsi obat agar tidak ada hari yang saudara tidak mengkonsumsi obat. Jadi tidak perlu takut ketika adanya batuk darah. Yang saudara lakukan adalah memeriksakan sputum, kemudian mengkonsultasikannya ke dokter, dan mengkonsumsi obat tuntas selama 6 bulan. Oke teman-teman, jadi cukup sekian pertanyaannya untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, serta bagikan informasi ini bagi teman-teman yang membutuhkan. Terima kasih, salam sehat.